Witamy bardzo serdecznie wszystkich, którzy przybyli na doroczne świętowanie zbiorów, czyli popularne dożynki. Tym razem gości nas gmina Żukowo. Tradycją już jest, że rokrocznie w innej gminie odbywają się dożynki powiatowe i tym razem w pięknej gminie Żukowo. Brawo dla Żukowa, dziękujemy za przyjęcie, brawo dla mieszkańców, brawo dla rolników. Witamy wszystkich, pogoda nam dopisuje, tak jak zresztą przez całe lato. Życzymy radosnego świętowania, wielu wrażeń, wielu pięknych spotkań, rozmów, zabaw. Wszystkim rolnikom i wszystkim mieszkańcom życzymy wszystkiego najlepszego. Dziękując rolnikom za trud pracy, za trudne żniwa, ale jak to jest zawsze, że rolnik sobie zawsze poradzi w pocie czoła, ale zrobi to, co powinien zrobić. I za to chcemy dzisiaj dziękować. Dziękowaliśmy już Panu Bogu w kościele, a teraz będziemy sobie wspólnie dziękować. Także życzę radosnego popołudnia i wieczoru też. Tak, pani starosta mówi, że gmina jest piękna. Ja jeszcze dodam, że gmina jest nie tylko piękna, ale i młoda. Tak, średnia wieku w gminie nie przekracza 40 lat. Szanowni Państwo, szczególnie serdecznie, tak jak ksiądz biskup mówił, z serca płynące pozdrowienia dla wszystkich rolników. I tych z gminy Żukowo, podziękować i tych z całego za wysiłek, szczególnie w tym roku, bo to były trudne żniwa, ale mamy finał. Drodzy Państwo, życzę wszystkim wesołej zabawy, bo pamiętam 8 lat temu nie mieliśmy szczęścia na pogodę, teraz mamy. Wszystkiego dobrego. Korzystając z okazji podziękować posłowi, panu marszałkowi Mieczysławowi Strugowi, jemu zastępcy oraz samorządowi wojewódzkiemu i gminnym na ręce obecnych tutaj przewodniczących rad miast i gmin, przewodniczących rad oraz gmin oraz wójtów i burmistrzów za dobrą współpracę. Dzięki temu współpracy mamy więcej inwestycji w gminie, więcej dobra dla tego, żeby lepiej się czuć i sprawniej żyć w tym. Życzę dzisiaj wszystkim tutaj zebranym, a za pośrednictwem tym, którzy włożyli dużo wysiłku w ten trud zbiorów i przyjemnej zabawy. Wszystkiego najlepszego. Życzę też korzystnego upłynnienia nadwyżek zebranych. Wszystkiego dobrego.